Ma ti verrai a vedere Ho fatto un link Ho fatto anche questo Ho fatto anche oggi Ho fatto anche oggi Grande Steve Dai dai ragazzi Oh Cambio il sito So bad La passiamo? La passiamo? Ah la bè E' ok Perchè E' ok E' ok E' ok E' ok E' ok Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.